Er Arnar áttu nokkuð meira skilið en þetta? Nei, þannig að þarna Blikarnir voru mjög sterkir og við svona 2-1 í hálfleik okkur fannst við sleppa vel með það en seinna leikur þá við fannst við byrja vel og vorum svona að reyna að gera eitthvað á þess að vera eitthvað virkilega ógnandi en svona eftir þriðja markið þá fórum náttúrulega að opna okkur aðeins betur og en svona ég var samt ánægð með, við erum alltaf að reyna við erum að reyna að pressa, við erum að reyna að vera spila og reyna að opna okkur og við getum alveg mætti hann af öll og pakka í vörn og nákvæmlega sem úrslit en það bara ekki það sem í gangi hjá okkur og á móti svona og virkilega góðu lið með góðu leikmönnum þá erum við klókir og refsum okkur á slæm ögnum og ég ekki búinn að sjá mörkin aftur en við fannst svolítið soft og svona sérstaklega eftir við jöfnum fljótlega eftir þeir skoru þá svona fannst þetta ómikið klöfumörk en Blikarnir voru klárlega betri í dag Kemur inn á seinni hálfleikinn þar sem að þið eru ná upp, fínu uppspil og svona eru að koma ykkur í ágætis stöðu og vantar að og síðasta sendingin að þið sé að búa ykkur til afgerandi færi til að skora Fyrsta pressa hjá Blikarnir ekki vandamáli við leistum hana mjög vel, það var önnur pressa sem að þeirra bolli fór hún á miðuna og þá hefði verið moment til að leggja niður og koma strax inn fyrir og þá alltaf bara svona, þetta var svona stöngin út sendingar allt og þetta svona sloppi sendingar á milli líka sem hefði verið að gera betur en ég meina veist eins og ég sagði að Blikarnir voru bara virkilega öflugir í dag það voru bara greinilega særðir eftir síðasta leik og voru feskir og pressuðu vel en við hafst pressanir ekki valda okkur vandræðum svona í uppspili hjá vörninni hjá okkur en hún alltaf okkur vandræðum í seinni bylginu sem kom í kjölfarið þannig að áttu svolítið vesinn með það og þarna vorum að seinir í að gera og vorum að missa boltan og fyrsta touch okkar var alltaf svona tilbaka í staðinn fyrir að snú sér og fá boltan inn fyrir þannig að en ég meina veist, við erum eins og segja ég bara ánægð með strákana við reyndum og mér finnst það líka skemmtilegur leikur ég veit ekki hvað ykkur fannst en mér finnst það skemmtilegur leikur og ég meina það ekki svona snýstum og þá okkur fangir skemmtilegur í kuldanum En ég meina þú veist eftir þessa þrjá leiki þú búin að finn sína fullt af góðum bara frammistöðum og köflum í leikjum það lítur að bara þetta að uppskeran sé bara tvö stig Já, núna, það fyrir kannski að bíti raskat á okkur núna að vera kannski konu með 4-6 stig og þarna og það líka þannig, veist, allan að ég verið þjálfari hjá þessum topp liðum ég myndi ekki láta liðið sem var að spila spá falli vera að pressa og stjórna leik og svona ég myndi hafa smá stolt eins og Gústi hafi í dag ég meina, veist, og Stjarnan mun vantilega að gera það í næsta leik ég meina, þessi topp lið hljóta að hafa einhver smá balls í að spila mót okkur og Gústi gerir það í dag og uppskar eftir því þannig að en fyrirfram og alltaf spádóm á þetta ég meina, tvö stiði rýrt en við erum samt að hefur því samt verið að sína smá kjark og hérna og svona þannig að ég er bara ánægð með spilamennskuna en óánægð með stigasöfnun